asu ma Kĩkamba. Tũelesye ĩũlũ wa kambuni ũũ wa Deus Kenya. Deus Kenya nĩ kambuni yĩ kũu mũsyĩ yĩ Machakos County, Athi River. Tũnambĩĩe operation 2024, lakini tũna launchie officially yu kũ produce products 2025, na tũnaĩ na a grand opening ya factory yitũ ĩla ĩna commissioniwe na mama witũ wa kũu. Governor Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Tũ produce ya animal feeds sya category ya broiler layers. Isu nĩ ngũkũ. Isu nĩ ngũkũ, alafu twĩthaa na ngũlũe na ng'ombe. Kwoou our key main focus kũu twĩthũkũma nĩ kũ make mũĩthi witũ akwate mbesa ayĩkĩa wĩthĩnĩ. Nĩwĩsĩ ũndũ twa grow up, twĩthĩa mami aĩkĩa ng'ombe o ya yĩia yitũ na ya jirani na nũu, lakini tũnokie kũu nĩ kenda twonie mwĩto waitũ ĩ, waĩkĩa ng'ombe ĩsu yaku, no ũkwate mbesa? Waĩkĩa ngũkũ syaku, no ũkwate mbesa ũtwae syana sukulu? Kana ũkwate mbesa sya extra? Nĩkyo kĩtumi yu twokie kũu, nĩ kenda tũtethya aĩmi maitũ mongele their production. Asanti. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, o tondũ nĩnaũtavya na mũsyaĩĩsya, nĩtwenda kwĩw'a makũlyo maku ala wĩ namo ĩũlũ wa ũĩthyo wa indo kana wa ngũkũ. Ũtũmani waku tũtũmĩe kwa 23915, ambĩa na ndeto Amũka, na nĩngwĩthĩwa ndikũnĩkĩla ĩkũlyo yaku. Rhoda, nĩenda twambĩĩe na ũĩthyo wa ngũkũ sya broiler. Ĩla twasya broiler, ii nĩ ngũkũ syĩkũ? Yu twasya broiler, broiler nĩ ila ngũkũ andũ mekĩaa nĩ kenda mate nyama. Wathi vaya town wĩthĩa andũ mena ila andũ masyaa ĩ, nathi noona kĩoo ngũkũ syĩzungũka. Iithiũũka vau. Iithiũũka vu. Isu nĩsyo sya broiler. Yu ta Deus tũnonie ĩ, ala aĩmi mekĩaa broiler nĩ a cycle ya 30 days. Kwoou ũsu nĩ mũndũ wasyaa ĩ, nye ũũ nĩw'o mũsaala wakwa. Nenda nekĩa ũmũnthĩ, after 30 days nĩkwate mbesa syakwa. Yu kwa broiler, twĩna three types of feeds sya broiler. Twĩthaa na ĩla yĩtawa starter. Starter nĩ ĩla o ngũkũ syaku syoka syĩ day old, ũkasinenga kuma 0 to 14 days. Kasui kalĩ kwoou kena Ĩĩ, kau ke kanini, nginya 14. Nginya 14, exactly. Ũkakanenga broiler starter feed. Na broiler starter feed ĩno yitũ yĩthaa pelleted. Pelleted yamaanisha ĩ, ti tũla tũmash, ti tũla ĩ. Ti mũtu. Ti mũtu. Nĩsĩ mũtu ĩ, nanenga broiler, broilers yĩthaa very lazy chicken. Nesa nĩ ndulu. Nĩ ndulu pyũ. Broilers yĩthaa ndulu. Wĩna ngũkũ sya broiler, wenda ũ conserve all the energy. Nĩ kenda energy ila siũtũmĩa, siũnenga, syĩtũmĩa kwaka mwĩĩ wake. Yu nĩkyo kĩtumi twokie as a company twona ĩ, eka twĩkĩe pelleted. Pelleted nĩkĩ? O kaya kamwe, nutrients syonthe syĩ mwĩĩ. Mash, endeea kũtomanga, kũtomanga mash. Nĩsĩ nĩ isu nĩ energy kũtũmĩa. Nakwa nye ndienda bread. Ndiotavya nĩ ndulu. Ndienda syĩka wĩa ũngĩ. No, ĩĩ, nenda o syaya. Wa kũseũvya mwĩĩ. Basi, ũseũvya mwĩĩ. Alafu after that twenda grower. Grower yu nĩ ĩla ĩseũvasya the internal organs. Aĩmi aingĩ monaa ĩ, nye nosa broiler. Syambĩĩa nĩsinenga kũlũkũlũ o lĩu wowote, alafu yu twathi kũya kũminia, nĩ kenda yu nĩsinenge lĩu mũseo, nĩ kenda sinenge, si grow, zikwĩ na mwĩĩ mũnene. Lakini grower nĩ very important nũndũ ĩ, andũ aingĩ mayĩkĩa broiler, the most cause inakwanga heart attack. Heart attack yũkaa nũndũ wake. Nũndũ kũũ nthĩ ndwasinenga lĩu nesa, lakini yu syaneneva, wenda yu ũsinenge lĩu nĩ kenda sinoe. Syanoa nĩ kenda wata ũkwate mbesa mbingĩ. Lakini not knowing, wa skip stage ĩno ya broiler, ya grower, hapo pia wewe ndũsitwaa nesa. Alafu kuma vu twĩthaa na finisher. Finisher nayo yĩthaa kuma 14 days to 28 days, kana ĩla time wenda kũ harvest. Ndiotavya aĩmi ma broiler yĩthaa ta mũsala. Kuma 30 days, 30 days tyo andũ makwataa mũsala, we wasieta after 30 days ũkosa mbesa syaku. Kwoou nĩ kwasya kana kasui ka broiler kaalĩkw'a nĩwaĩlĩte ũthoosya na mĩthenya 30? Ĩĩ, 30 days wĩ sawa. Like, watũmĩa lĩu wa, nĩsĩ, watũmĩa lĩu witũ na stage syonthe, kuma starter, grower na finisher, wĩ harvest syĩ uniform. By uniform nĩ maanisha ata? Aĩmi angĩ masyaa ĩ, nye syakwa nosaa syĩ 28 days, lakini wa harvest kemba wĩna batch ya 500, wĩosa o 100, na ũkasya nĩ wa harvest na 28 days. Lakini mũĩmi ũla ũkwenda mbesa, ndiotavya our main focus nĩ kũ ensure aĩmi maitũ nĩmakwata mbesa. Ĩĩ. Twenda by 28 days kana by 32 days, nĩ wa harvest syonthe 500 na syĩ na the right uniform weight. Asante. Kwoou kwa broiler wasya twĩambĩĩa kaswii kalĩkw'a nginya mĩthenya 14, broiler starter. Na kuma mĩthenya 14 nginya mĩthenya 28, broiler grower pellet. Grower pellet, yes. Na kuma mĩthenya 28 nginya ũtwae sokonĩ, broiler finisher. Finisher, pellet. Yes, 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 yes. Asante. Nĩkwatya ĩndĩ mũĩmi nĩweew'a, osa kavuku na kalamu nĩ kana ũandĩke, twĩneenea ĩũlũ wa ngũkũ sya broiler, na nĩweew'a lĩu wĩvo wa kuma ĩna mũthenya ũmwe nginya ũtwae sokonĩ. Ngũkũ sitũ sya broiler twanenga lĩu ũũ wa kuma the hoose, syĩtetheka ata? Ve ngũkũ ũla ũtonya ũnewa, ũkewa yĩsamaa kĩw'ũ. Na ve ĩla ĩngĩ ũtonya ũnewa, ũkona ĩno, ko lĩu ũla wanengiwe ĩno nĩ nzeo. Yu, ĩsu nĩyo number one selling point itũ. Na ti number one, nĩ ti something that is proven already. Andũ ala matũmĩaa lĩu witũ, matwaa sokonĩ, andũ ma prefer isu sya broiler, ĩkũtũmĩa lĩu wa De Heus. Nũndũ wa number one, ĩna mũsamo mũseo. Number two, ve kĩndũ kĩtawa mortality. Mortality nĩ weta tũswii twaku, weta 500. By the time ũkeũta, wĩta 300. Ĩsu ti hasara ya 200. Ĩsu ti mbesa mbingĩ wa lose. Ĩĩ. Lakini wanenga lĩu ũũ witũ, less mortality. Ĩla mortality twandĩkĩte mũno nĩ 5%. Kwoou yĩmaanisha we wĩ sure, kemba wĩna ngũkũ 500, 450 nĩsyathi soko. At the minimum. Ĩĩ. Alafu ũndũ ũngĩ na fast growth rate. Sianaa kwa mĩtũkĩ. Sianaa kwa mĩtũkĩ. Nĩsĩ ũndũ no ũtavya syĩthaa ndulu mũno, na tũyenda tũisisumbũa. O syaya pelleted, kwanza number one nĩ vai, very few players wa market mena pelleted feed. Nũndũ nĩ expensive kũseũvya. Lakini nũndũ ithyĩ twendaa kulima maitũ matw'ĩke very profitable, nĩkyo kĩtumi twendie an extra step tũmanenge the best quality feeds. Na nĩw'o tũmanenga pelleted feed sya broiler. Na kĩndũ kĩngĩ, immunity. Tũyenda siikwa na heart attack. Nũndũ mbingĩ sikufaa na heart attack. Ĩĩ. Tũyenda siikwa na heart attack. Kwoou wa follow all the procedures, wambĩĩa starter, wathi grower na finisher, wĩ sure that immunity yoo nĩsyĩtha nzeo. Na finally and most importantly, wĩsi harvest syonthe yita yĩmwe. Na syĩna weight ya above 2 kg, wa follow all the management processes. Ĩĩ. Asante. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, nĩkwatya we mũĩmi nĩwoosa kalamu nĩ kana wandĩke. Etha ngũkũ syaku nĩ sya broiler, nĩwĩw'a kana ve na lĩu ũla ũinenga kuma kasui kalĩ kwoou nginya kena mĩthenya 14, kuma mĩthenya 14 nginya mĩthenya 28, na kuma mĩthenya 28 nginya ũtwae sokonĩ. Ĩkwatĩe lĩu kuma De Heus Kenya nĩ kana wĩke nesa. Tũthi ngũkũ sya layers. Nasyo ii nĩ ngũkũ syĩva? Ngũkũ sya layers nĩ ngũkũ sya matumbĩ. Na eka nambĩĩe, sometime last year, CS wa agriculture anaisye ĩ, twĩna shortage ya matumbĩ in the country. Kwoou yĩmaanisha consumption ya matumbĩ, ũndũ andũ meũya matumbĩ na ũndũ siũproduciwa, they don't match. Ĩĩ. Andũ menda matumbĩ kwa wingĩ, nayo ngũkũ sya ũlekya nĩ nini. Nĩ nini. Kwoou ngũkũ sya layers nĩ ngũkũ sya ũlekya matumbĩ. Ĩĩ. Na ngũkũ ii nasyo syĩkalaa for 2 years. Kwoou ũkethĩa ĩ, andũ aingĩ ma prefer, eka nose, syĩ karibu kwambĩĩa ũlekya. Kwambĩĩa ũlekya. Nĩ kenda yu nambĩĩe kũsililya syĩ vu, lakini kũu kũngĩ ndikalilye. Lakini o ũndũ twasya kwa broilers, layers, foundation yĩthaa very important. Onaku mwana weea mwana, ndwambĩĩa ũmũnenga lĩu atw'ĩka 5 years, tiw'o? Ĩĩ. Ndwambĩĩa e mũnini. Kwoou ona ii sya layers, twĩna the same process ya every stage matters. Ĩĩ. Kwoou waeta kasui kaku, number one, twĩambĩĩa na lĩu wĩtawa chick starter crumble. Crumble nĩkĩ? Crumble twĩtha tũ mini pellets. Tũveke tũnini. Tũveke tũnini. Kasui kaosa kamwe, all the nutritional value syĩvo. Nũndũ manye tũsui twoka ĩ, the most important thing ĩthaa kĩw'ũ na lĩu. Ĩĩ. Wamwa ũkanenga kĩw'ũ na lĩu, nou. Naku akanenga wĩa wa ũtomatoma, wĩa wa ũtomatoma, toma, toma, toma. Ũmanye ĩ, kũya mbee, twambĩĩa ũlekya, kũu nĩko twĩthĩa na challenge. Ĩĩ. Kwoou kuma 0 to 5 weeks, tũkanenga lĩu ũsu wa chick starter crumble. Aya, tũkathi 6 to 12 weeks, tũkathi pullet grower. Grower ĩseũvasya ĩ, nũndũ ngũkũ ĩno ndiotavya nĩ ya 2 years. Ĩĩ. 2 years naku nĩ myaka mingĩ, tiw'o? Ya ngũkũ. Yu twenda ĩtw'ĩke na a very high sustainable laying period. Ĩĩ. Nĩmaanisha kyaũ? Ngũkũ ĩlekye yaku matumbĩ kwa ĩvinda kwa ĩvinda yasa, ĩĩ. Nũndũ akulima aingĩ masya ĩ, ngũkũ yakwa yalekya percentage ya 90% for only 2 weeks. Na wĩasya, that is the best nakwata. Lakini wathi kwa every stage, wĩmĩnenga a durability ya kũseũvya internal organs yake. Nĩ kenda yambĩĩa ũlekya, vai maũndũ ma mawau, vai maũndũ ma weak shell, vai maũndũ, yani twĩseũvasya foundation. Nĩkyo kĩtumi after starter twendaa grower. Twauma vu tũkathi developer. Developer nayo yekaa ata? Ona, eka nĩtũmĩe example ya mũsyai aithi ũsyaa. Before aithi, aiambĩĩa kũthi clinic, anengawa supplements. Akatavwa, "Osa iron, osa syĩndũ isu syonthe," tiw'o? Ĩĩ. Kwoou yu ĩno yitũ, ngũkũ ĩno yitũ, nũndũ nĩkwenda ĩtata, kũlekya matumbĩ. Twenda tũmĩnenge the right foundation, nĩ kenda yavika vu, iko all equipped internally. Yu nĩwe twendaa grower. Twauma grower twendaa pre-layer. Pre-layer nayo nĩ kuma 17 to 18 weeks. Ĩno yĩtha also very important nũndũ ya formation of the egg before the laying. Ĩtumbĩ yambĩĩa ũseũvw'a. Ĩĩ, ĩtumbĩ yu yambĩĩa ũseũvw'a before laying. Alafu yu, hey, andũ aingĩ nona, na I hope akulima maitũ ma Mũtongoi mũyĩkaa ũu. Yu mona ngũkũ yu nĩyambĩĩa ũta oou, yu makekana na lĩu ũũ mũthũku, makathi makakwata yu lĩu ũla mũseo, masya nĩ mũseo. Ĩĩ. The only challenge na ĩsu nĩ itakutagia for, twasye, wiki 3 kana wiki 2. The maximum production. Na ieka. Lakini ũla mũkulima, akulima ma Mũtongoi, ala akulima ma Mũtongoi, yu twamavundĩsya, wa follow process ii syonthe, yu woka, wona ĩtumbĩ ya mbee, yu wĩthi kwa layer one, which is one of the best selling feeds. Ngũkũ yaku yĩtaa, andũ yu makaĩsyaa matumbĩ mũsyĩ. Ĩĩ. Nũndũ ya production yaku yĩ way over and above. Na yo ngũkũ yaĩlĩte kwambĩĩa ũlekelya syumwa syĩva? Kuma 19 weeks. 19 weeks. Yes, 19 weeks. Kemba all the factors of production syĩ sawa. Kwoou ĩvo twambĩĩa ũmĩnenga layer one feed. Layer one feed, yes. Na ĩndĩ yavikya syumwa 50 na kwambata, layer two feed. Layer two feed. Kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Kĩvathũkany'o nĩ, nũĩsĩ yambĩĩa ũlei yĩthaa na calcium enough. Kwoou yolk yake yĩ seo na shell, eggshell. Eggshell nĩ ĩno ya kũũ. Yĩthaa yĩ very strong. Lakini ona andũ mayendea ũkũa ĩ, mayenda more supplements. Now'o. No, maũũ mena shida, magoti pia, maeo the same. Yu, ĩno yu layer two yĩthaa na extra supplements, nĩ kenda o ngũkũ ũndũ yendee kũzeeka. Nĩyo yu tũendee ũmĩnenga supplements, sana sana sya calcium, nĩ kenda production yake yendee nesa, na ndũkethĩwe na matumbĩ maingĩ meũkua. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, twĩendee na ũneenea ĩũlũ wa ngũkũ sya kũlekya matumbĩ, na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũĩthyo wasyo kuma Deus, Kenya, yĩna kyumwa kĩmwe, kana kuma kasui kalĩkw'a nginya syumwa 5, wĩnenga lĩu wa chick starter feed. Syumwa 6 nginya 12, pullet grower feed. Syumwa 13 nginya 16, pullet developer feed. Syumwa 17 nginya 18, pre-layer feed. Syumwa 19 nginya 49, layer one feed. Na syĩna syumwa 50 na kũendeea, layer two feed. Nĩkwatya ĩndĩ mũĩmi nĩwoosie kalamu, nũendee na kũandĩka, na kavata nĩtwenda ũmanya ngũkũ sitũ sya layer twainenga lĩu ũũ, syĩtha itonya ũtetheka ata? Number one, kwanza production yĩthaa very high. Aĩmi ala aingĩ tũendee namo matũtavasya laying percentage nĩ almost 90 to 95%, even 98. Nĩasya laying percentage nĩmaanisha kyaũ? Kemba wĩna ngũkũ 1000, 900 kana 950 nĩsyo siũlekya matumbĩ. Ĩĩ. Nũndũ cycle ya kũlekya yĩthaa 26 hours. Kwoou ti 24, mũthenya wĩthaa na 24 days, lakini kũlekya silekya na 26. Kwa hivyo utapata kuna variance. Ĩĩ. Kwoou ala akulima matũmĩaa lĩu ũũ wa layer feed. Na nĩ ũtavya kemba wĩ mũkulima, try. Production yaku yĩthaa nzeo vyũ. Number two, twĩthaa na kĩndũ kĩtawa yellow yolk. Ala akulima matũmĩaa maendete kũ bake bakery. Mendaa yolk ĩla ya yellow nĩ kenda onaku wasama mũkate ũsu kana wasama keki ĩsu ũkew'a ĩĩ ĩno yĩ nĩ nzeo. Ĩsu yĩthaa number two advantage. Ĩĩ. Alafu ũndũ nasya a longer laying periods. Tũyenda ũmũnthĩ wĩthe 95 alafu ũnĩ ũndavye wĩ 80, ũnĩ ũsu ũngĩ wĩ 70, aiee. Nenda wambĩĩa wĩ 80 all the peak season, nũndũ peak season ya laying yĩthaa kuma 19 to 40, 48 vandũ vu. Ũkandavya, nye ngũkũ syakwa syalekisye, yu nginya yu nĩseng'aĩ, andũ makĩtaa o kwĩsĩa matumbĩ kũu kwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Na ĩndĩ, mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, nĩtwenda kwĩw'a ĩkũlyo yaku, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, na ĩndĩ, Rhoda Kavata ũla twĩ nake kuma Deus Kenya nũkwĩthĩwa aisũngĩa ĩkũlyo yaku. Tũendeete, tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa ng'ombe sya yĩia. Nĩsĩ ve mũĩmi ũnũĩkũlya, ĩ, kũu kwitũ nĩ Ũkamba twĩthaa na ngũkũ ila sitũ sya kienyeji, twĩ na improved kienyeji. Yo no tũnenge lĩu ũũ? Ĩ, improved kienyeji, ĩĩ, no tũnenge. Improved kienyeji nũndũ ala andũ mekĩaa improved kienyeji, ve ala masyaa, ĩ, nenda improved kienyeji yakwa yĩthe ya nyama, kana nenda yĩthe ya matumbĩ. Kwoou kemba wenda ĩtw'ĩke ya nyama, wĩthi kwa broiler feeds. Kemba wenda ĩtw'ĩke ya matumbĩ, wĩthi kwa layer feeds. Nĩ kenda ĩ increase production. However, twasya ĩ, genetics ĩla twĩ nayo proven, nũndũ one of the things ta Deus Kenya twĩthaa nayo nĩ twĩkĩte a lot of research wa lĩu witũ. Ĩla tũtonya ũ prove 100% nĩ the commercial layer na the commercial broiler. Lakini twĩthaa na our officers. Kemba we wĩna kienyeji yaku kana wĩna improved kienyeji yaku na wĩkĩte like in large scale na wenda tũkũtethesye, no kũkũna simũ tũkoka kwaku, tũkona nĩ which breed, nũndũ kwĩthaa na different breeds of also the kienyeji, the improved kienyeji, alafu tũkaũguide kuma vu. Kwoou mũĩmi ũla wĩna kienyeji kana improved kienyeji na nũkwenda, no akwatĩane nenyu, yes, na mũyũka mũimũnenga ũtao ũla waĩlĩte. Ĩĩ, ĩĩ, asanti. Ĩĩ, nũtũnenga namba ĩsu matonya ũkũna, tũiminũkĩlĩlya nĩ kana wĩthĩe mũĩmi nĩwakwatĩanĩa nenyu. Nenda tũlike nthĩnĩ wa ng'ombe sya yĩia. Deus Kenya, mwĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia? Ĩĩ, twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia. Ĩĩ, no nginya. Ĩĩ. No nginya. Aya, tũelesye nasyo syĩthĩawa silyĩ ata? Lĩu wa yĩia nenda ũneenea o very three products. Number one ĩtawa calf milk replacer. Ve ala aĩmi ma kũu mũsyĩ maendaa matwaa yĩia yoo kwa cooperatives kana dairy. Aya, kemba ka ng'ombe yaku yu nĩsyaĩte. After the 3 days, wamĩnenga lĩu, wamĩnenga yĩia ĩla yĩtawa colostrum. Kuma vu, twĩna a supplement yĩtawa calf milk replacer. Calf milk replacer ũmĩnenga vandũ va kũnenga kasaũ yĩia ya inya, ũkakanenga calf milk replacer, nĩ kenda yĩia yu ũkathi ũkata. Nyie vala naĩwĩiwe ĩ, ĩthe akwa naĩ na ng'ombe. Ĩĩ. Na ng'ombe ĩsu anaumasya o yĩia jug ĩmwe. Tũkanyw'a na akanenga my grandfather. Ĩĩ. Kwoou vu vaina any profit. Lakini ũndũ yu nalikile Deus namanya ĩ, kwoou ona ĩthe akwa no akwate an extra coin kwa ng'ombe ĩla yake, nũndũ yĩia ĩla yingĩ ananengaa kasaũ. Kasaũ. Kwoou kasaũ no kanewe kĩndũ kĩngĩ. Kasaũ no kanengwe kĩndũ kĩngĩ. Na yĩia tĩikama, tĩitwaa soko. Na ndai, exactly. Aita, aikwata mbesa sya mũkate. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, yĩngĩ yĩtawa young stock pellet. Young stock pellet, yu kasaũ kamina ũsyaa ĩ, wĩthĩa wanenga kasaũ kaku yĩia, wakalekethya nĩ kenda yu kanenge lĩu, mwĩĩ wake wĩ deteriorate, wĩthi nthĩ kaimosa, kakambĩĩa kwĩtũũa na syĩndũ ta isu. Yu twĩthaa na a solution yĩtawa young stock pellet. Young stock pellet nĩ ũkambĩĩa kũka introduce ya kamina yu kwonga. Nona ĩno stage ya kũmina kwonga, kana wakanenga milk replacer yu, kaimini after the 3 months, we introduce the pellet. Pellet, ũndũ nasya, pelleted is high technology, nũndũ yĩthaa na all the nutrients in one pellet. Yu wakanenga, kaiendeea yũya mwĩĩ wake, nũndũ ona o ũndũ nasya, mifugo nĩ ta andũ. Vaa nthĩ waseũvya nesa, kũũ ĩũlũ ũka benefit. Wa ignore kũũ nthĩ, kũũ ĩũlũ, kũũ ĩũlũ kũketha mathĩna. Kũketha mathĩna. Na nĩwe yu ũkatwaa soko, ndĩ na weight, ndiũkama, ndiũsyaa, lakini nũndũ ũna neglectie kũũ nthĩ. Kwoou young pellet ĩsu, yu wambĩĩa ũkanenga nyeki, wambĩĩa ũkanenga all the other, wĩkanenga kĩndũ kĩna supplements ingĩ for growth yake. Ĩĩ. Alafu lĩu ũngĩ twĩ nawo very high feeding yĩtawa dairy super pellet. Aĩmi aitũ maingĩ methaa medium producers. Medium producers nĩ kuma 10 liters in a day to 30 liters in a day. Kwoou imaanisha kwakya wĩkamaa 5 liters na ya wĩoo wĩkamaa 5 liters. Nĩ kana sitw'ĩke 10. Yu lĩu ũsu wĩtawa dairy super pellets. Ũkũtethasya, for every 1 liter ũmĩnenga, wĩna, for every 1 kg, wĩna 2 liters sya yĩia. Kwoou kĩva wĩkamaa 5 liters in the morning, 5 liters in the evening, na wĩongela dairy super pellet, ambao andũ maingĩ mamĩtaa dairy meal. Wĩmĩongela lĩunĩ, unajua uko na an extra 2 liters. Kwoou etha wĩkwataa itano nĩwongela? Nĩwongela ĩmwe kwakya na ĩmwe ya wĩoonĩ. Yu wĩkwata 12. Asanti. Yu ĩsu twĩnenga ĩ ng'ombe ĩla yu ĩsyaĩte? Ĩsu nĩ ĩla ng'ombe ĩsyaĩte. Ii ingĩ sya mbee syĩ sya kasaũ. Kasaũ, calf, yes. Milk replacer, na young stock. Ĩsu ĩngĩ wamĩta ata? Young stock. Young stock. Pellet, yes. Na ĩsu ĩngĩ yu yĩndĩ yu ya ũnenga ĩ ng'ombe? Yĩtawa dairy super pellets. Ĩĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kya ũnenga ng'ombe ĩsu ya yĩia? Ng'ombe, aya, yu ve ala low producers ta ĩthe yakwa. Ĩthe yakwa ndakamaa jug ĩmwe. Ĩsu nĩ almost 1 liter. 1 liter ĩsu yu wĩnenga yĩtawa power, dairy power mash. Dairy power mash, nayo mĩnenga low producers kuma 0 to 10 liters. Yu nayo ĩsu, for every 1 kg, o ũndũ nasya ĩno ĩngĩ, for every 1 kg, wĩkwata and two extra milk. Lakini kwa ng'ombe tũtavasya aũme ma ng'ombe ĩ, lĩu nĩ 5%. Ĩĩ. Nyeki ũla ũmĩnenga, silage ĩla ũmĩnenga, hay ĩla ũmĩnenga, nĩyo you contribute to the other 95%. Kwoou ndũkaasye nũndũ nũkwatie lĩu kuma the hoose, ũmĩnenge 100%. Aiee, aiee. Nũndũ lĩu ũũ ona naũnenga, naũteea, no nginya ũ mix na hay yaku, na silage yaku, nĩ kenda yu yĩthĩe kũkũnenga the maximum result. Nũndũ ũtonya kwĩthĩa, ve ala andũ mavandaa, ĩtawa ta silage, hay, lakini ti common kũu Ũkambanĩ. But, lakini ve ala andũ mekĩaa for irrigation. Mũndũ akaketha yĩ ĩũlũ pyũ, alafu akasya, "Nũndũ nĩnũvie dehues, no nginya ĩnenge." Kwa ng'ombe no nginya management, lĩu ũla ũmĩnenga mũthi hand in hand. Asanti. Na ĩndĩ mũĩmi nĩkwatya nĩweew'a kwa mũĩmi wa yĩia, ĩkũlyo tũsyoka ũndũ na ũkũlya ya ngũkũ. Lĩu ũũ wa ũnenga ng'ombe sya yĩia, no tũnenge ng'ombe sitũ ila sya Kĩkamba, kana o mĩthemba ĩngĩ ĩte mĩkunĩ? No tũmĩnenge kabisa, no tũmĩnenge, na nĩasya ũndũ nĩaisye, for that kind of gene, no nginya tũke mũũndanĩ waku, twasye wĩna ng'ombe ta 10. Tũkoka, tũkalilya nĩ genetics syĩkũ syĩ na ng'ombe isu sya Kĩkamba, wĩsinenga kyaũ, syĩya lĩu ta wĩkũ, nũndũ ona nyeki yĩtha very different. Nyeki ĩla twĩ nayo kũũ Ũkamba, ti yo twĩ nayo kũya kwa Aikũyũ na all the other regions. Yu no nginya tũlilye, twona ĩ, tũkaũtavya ĩ, kema recommendation no 1 litre yĩũnenga 2 kg, ĩno yaku nũndũ wa nyeki ĩno ũmĩnenga ongela kana punguza. Nũkwatya? Kwoou kwa isu sya kienyeji yĩthaa case by case basis. Na twĩthaa na technical support mokaa mũũndanĩ waku for free, no kũkũna simũ. Asante. Mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩtwenda kwĩw'a makũlyo ala wĩ namo. Tũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na Amũka 23915, either nĩ ĩũlũ wa ũĩthyo wa ngũkũ, ũĩthyo wa indo, ũĩthyo wa ngũlũe, na nĩtwĩthĩwa tũtonya ũsũngĩa ĩkũlyo yaku. Ndatĩka ti ndatĩka twĩtha twĩoswa simũ syaku kwĩsĩla 0792792553, na makũlyo maku maivikĩĩa na ũsũngĩĩka. Twĩna mũeni witũ Rhoda Kavata Mwasya kuma The Ooze, Kenya. Tũtavye ĩũlũ wa indo nasyo sya nyama, beef. Beef fattening. Yes, twĩthaa na solution ya beef fattening. Twĩna lĩu wa beef fattening. Nĩyo the best in the market. Eka nasye ũu, nĩ the best in the market. Nĩkĩ? Nũndũ twĩkĩte a lot of research. Na nĩsĩ andũ maasyaa ĩ, ve mũkulima ũngĩ nakomanie nake angũlya ĩ, ngũkũ ii sya, ng'ombe ii syenyu mwasya beef fattening, mũkĩtaa ũtonya singano sikaneneva kana mwĩkaa ata? Aiee, tũitonyaa singano. Twĩthaa na lĩu ũla wĩna building of muscle for the beef. Nũndũ beef fattening tũyenda nyama. Ĩĩ. Kwoou twenda very good yĩtawa ata, muscle built, nĩ kenda ona kũwata ĩketha yĩna kilo nzeo. Yu twĩthaa na solution ya beef fattening, ĩtawa tu o beef fattening. Wathi wakũlya beef fattening feed, nĩyo the only, it's actually the best in the market. Nayo twĩvulany'a ona lĩu ũla ũngĩ tũnenga indo. Yes, kwa ng'ombe nasya 5% nĩwo lĩu. Lakini isu ingĩ, their highest percentage nĩ management. Lakini advantage ya beef fattening itũ yu yĩthaa ũkĩtaa kwongela kĩthimo kĩla ũnenga. Wongela kĩthimo kĩla ũnenga ũkamanya ĩ, for every nutritional value nĩ ngwenda kwa, nũndũ beef fattening ĩ, kĩla kĩndũ, every species ĩla ĩkwenda ĩneneve, ndwaĩlĩte ũmĩnenga lĩu wa ũzunguka kana kwĩka ata. Nĩ very lazy nĩ kenda ĩtũmĩe energy ĩsu kũ convert into muscle. Kwoou ona lĩu ũsu witũ nĩ kĩwango kĩla ũtonya ũnenga, depending na lĩu ũla wĩ naw'o again, na kĩw'ũ kĩla wĩ nakyo, na management. Kwoou beef fattening, nũndũ ona ti andũ aingĩ mekaa beef fattening, tũnenga a tailor made solutions to the farmers. Asante. Tũlike nthĩnĩ wa mbũi na malũnga. Nayo mwĩna lĩu wa mbũi na malũnga kana? Twĩna lĩu wa mbũi na malũnga. Ũsu twĩtaa the ruminant feed, the dairy feed. So kwa nini, twĩthaa na speciality ya concentrate. Concentrate nĩ ĩla ũmixia na energy, ũka add energy, nĩ kenda ũkamĩnenga. Yu kwoou kwa mbũi na ngũlũe, it's also a need to need basis. Ve ala andũ mekĩaa the imported sheep. Imported sheep nĩ ila genes, ila wenda sitw'ĩke nene pyũ, wenda ũ harvest only the fur. Kana mbũi wenda o nyie nĩ harvest o yĩia yĩ weka. Kwoou ona ĩsu yĩthaa need to need basis. Yu woka ndukanĩ, tũkaũkũlya ĩ, we wenda kwĩka kyaũ na mbũi yaku, alafu tũkaũnenga tailor made solution for that one. Lakini wathi, syĩvo ndukanĩ sitũ. Kwoou wathi ũkũlye kĩla wendaa, no ielesya, na nũvikĩie ũtetheka. Yes. Ũĩthi wa ngũlũe nũendee na kwongeleka mũno Ũkamba witũ na isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Nayo kwa aĩthi ma ngũlũe, mwĩna lĩu wa ngũlũe? Yes, twĩna lĩu wa ngũlũe. Twĩna lĩu wa ngũlũe na eka nambĩĩe na lĩu wa ngũlũe, twĩna pelleted feeds. The only one in the market again. Pelleted feeds nĩ ũndũ naisye ndyambĩĩa nĩ ti mash, nĩ ĩla ya kosa kamwe, all the nutritional values syĩ naku kamwe. Na lĩu wa ngũlũe twĩthaa na six categories. Number one, twĩthaa na lĩu wĩtawa nurse meal. Nurse meal. Nurse meal naw'o ĩ, nĩ wa piglet. Ngũlũe sisyaa na 3 days, 3 months, 3 weeks and 3 days. Isu nĩo sisyaa. Kwoou wĩna ngũlũe mwaka ũmwe, nĩwĩsĩ sisyaa maita meana? Maita atatũ. Atatũ. Aisyaa na ĩtina wa myei 3. Ĩ, myei 3, wiki 3, na mĩthenya 3. Na mĩthenya 3. Na masaa 3. Na, ai. Na masaa 3. Ĩ. Kwoou ngũlũe ĩ, ũtonya kwĩthĩa ngũlũe yaku yasyaa, let's say, 18 piglets. Kana 21 piglets. Na nondo ĩla ngũlũe ĩsu yĩ nayo nĩ ta 16. Yu nona ve tũngũlũe tũtena vandũ tũtonya ũnga. Ĩĩ. Yu twĩna lĩu wĩtawa piglet nurse meal. Piglet nurse meal yĩthaa ta yĩia ya inya. Tũla tũkũlũe twaku tũtonya, nĩsĩ, onaku wathi kĩtũũnĩ kyaku, nona ila ng'ombe syĩkitaa, ila syĩthaa dominant na ila syĩthaa tũpole twĩ kando. Isu yĩthaa normal behavior in every creature. Yu ona ngũlũe ĩ, twĩthaa ĩ, ve tũla tũtonya ũkitĩa nondo tũkakwata. Tũkakwata, na ve tũngĩ tũla tũitiwa vau, tũngĩ tũitiwa, tũteũkwata. Tũteũkwata. Kwoou ĩmaanisha tu tũteũkwata ĩ, tũyũ grow nesa ta tũũ tũngĩ, tiw'o? Kwoou ũtũ tũteũkwata tũtũnengaa nurse meal, nũndũ yĩthaa the same nutritional value na yĩia ya inya. Twauma vu tũkathi kwa piglet creep crumble. Ngũlũe ĩ, ngũlũe wenda, ngũlũe syĩthaa harvested no nyama. Vai kĩndũ kĩngĩ. Either two things, ketha nĩ nyama kana wenda breeding. Breeding nĩ kenda ĩsyae tũngĩ. Ĩĩ. Ĩkwete. Yu tũmĩnengaa piglet creep crumble. Crumble nayo nĩ tũ mini pellet. Tũmaũnga, ndũtonya ũnenga mwana gĩtheri kaumaũnga, tiw'o? Ndũendaa progressively. Yes, nĩ kenda digestibility yake, digestibility yake yĩthe nzeo. Yu tũma ũkanenga yĩia tũikanenga crumble. Crumble twĩthaa tũnini. Alafu yu tũma vu tũkathi starter pellet. Starter pellet, pelleted. The technology behind pelleted nasya nĩ twĩenda ũ reduce cost. Ngũlũe syĩthaa, wathi vala wathi nini na ngũlũe? Ĩĩ. Ngũlũe syathi vandũ syĩthaa, syĩ vaa, syĩ vaya, syĩ kĩla vandũ. Yu twenda tũ maximize feed yaku nĩ kenda ĩ, nũndũ syĩya mũno, lĩu ũla syũya, syĩna all the nutrients, nĩ kenda sikakwanangĩe mbesa, nũndũ ngũlũe ona wamĩnenga lĩu 24/7, yĩya 24/7. Yĩya vyũ. Yĩya vyũ, yĩya vyũ, yĩya vyũ. Yu tũmĩnengaa lĩu ũla ĩtwenda ĩ, starter, nutritional value syonthe syĩvo nthĩnĩ. Ĩĩ. Twauma vu tũkathi grower. Grower nayo nĩ, we are also building the internal system and the digestibility. Kũu nthĩnĩ, under, o ũndũ keũya, o ũndũ keũneneva, kuma nthĩnĩ, nĩ kenda yu kambĩĩa yu tũiminia finisher, nĩ kenda yu tũtwae soko. All the nutritional values syĩ sawa, nĩ kenda wĩtwaa soko wĩtwaa nesa. Kĩndũ kĩngĩ na lĩu witũ waminia finisher pellet. Ala akulima matũmĩaa lĩu witũ matoa ngũlũe sokonĩ between 5 months to 6 months. Yĩna weight ya 100 kgs. Watũmĩa lĩu ũngĩ wĩ andũ mekalaa na ngũlũe nginya 8 months. Kwoou kĩmba mũĩmi witũ wĩkalaa na ngũlũe for 8 months, ĩkũlye ĩ, nĩ kwĩkala na ngũlũe kana nĩ kũta ngũlũe? Nũndũ vu ve difference. Nũndũ ona yekala mũthenya ũmwe kwaku, ũmanye nĩ lĩu ũmĩnenga, ũmanye nĩ mbesa. Wasyo. Bas. Kwoou wĩminisha na finisher, twĩna akulima ala marekodĩte between 90 kgs to 100 kgs within 5 months. Na yu ya mwiso nĩ sow and weaner. Ng'ombe, ngũlũe yĩna ĩvu yaĩlĩte ũnengwa a different nutrition. Yamina yĩsyaa yaĩlĩte ũnengwa a different nutrition. Twaĩlĩte ũsinenga the same feed ta ila nini ingĩ, ngũlũe ingĩ. Asante. Twanenga ngũlũe sitũ lĩu ũũ, syĩtetheka ata? Number one kwanza ni gaining weight. Ngũlũe ĩ, no weight. Kemba ngũlũe syaku within 5 months ũtesaa na 70 kg, vu vai wĩa wĩka. Nũndũ ona walilya lĩu ũla ũũaa na mbesa ila ũtaa, they don't add up. Yu we wanenga lĩu witũ, wĩ assured ko nĩ biashara wĩ nayo, na after 5 months, for every 5 months, ve harvesting yũendeea mũũndanĩ waku. Asante. No kĩ mauta, ũka ũkethĩa andũ amwe measya ngũlũe nĩ ya mauta mathei, lakini ve angĩ mekwasya ngũlũe nĩ kwa nũndũ wa mĩĩthya, no yĩthe na nyama, vandũ vaitha ne mauta mathei. So, ngũlũe sitũ ĩ, ndiũtavya 100 kgs, ndiũasya fats. Syĩthaa na muscle. Nũndũ there is a difference between ngũlũe nũu nũndũ wa fat na ngũlũe nũu nũndũ wa muscle. Kwoou ithyĩ ũndũ nasya kũya nthĩ twambĩĩa na ũseũvya internal organs. Nĩ kenda wĩũka kũu finisher, the thin layer ya mauta nĩ very, very small. Na ngũlũe ila, ala andũ matesaa ngũlũe, na ndienda mention companies, matavasya aĩmi, kemba nwenda ngũlũe yĩ mũyo, mantha mũĩmi ũla ũkũtũmĩa lĩu wa Dehues. Nũndũ yĩthaa yĩ mũyo, ndĩthaa yĩ na mauta, wĩmanya we waũa, kemba nĩ 90 kgs, wĩta 90 kgs, ti mauta ũta. Asante. Ve na product ĩngĩ, tĩtanalika ĩndĩ makũlyo ma mũsyaĩĩsya na ma mwĩthukĩĩsya. Nĩona ve product yĩtawa Galders. Galders Pre-Starter. Ve ala andũ mosaa day old chicks sya either broiler kana layers. Alafu ũkethĩa ĩ, nũndũ maybe ũla supplier waku wa chicks e Ilovi, naku let's say wĩ Makueni. Nĩsĩ Makueni no vaasa, kana wĩ Matuu naku nthĩnĩ. Ũkethĩa by the time tũivika nĩ tũnini, grams syake nĩ nini pyũ. Tũtavya akulima mamainenge lĩu wĩtawa Galders Pre-Starter. Galder Pre-Starter ũtethasya kaswii kena very minimal weight. Nũndũ twasya, vaa foundation nĩ very important. We mosovya foundation, ũmanye kũũ ĩũlũ, nĩwe yu ũka deal nasyo. Kwoou wethĩa kaswii kaku ke very weak, ona, lakini kĩndũ kĩngĩ akulima maitũ matekaa ĩ, chicks syoka mũũndanĩ, andũ maiwĩĩa. Waĩlĩte kwĩtha na weighing scale nĩ kenda ũkamanya ĩ, nĩambĩĩa na starter, ĩĩ, nĩ kenda ũka decide nĩambĩĩa na starter kana nĩambĩĩa na Galders. Ĩĩ, kwoou Galders Pre-Starter yĩthaa tũswii twaku tũkemba twĩna the right weight, ũkanini na ĩsu. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, yu twenda kwĩw'a mokũlyo maku, tũkũnĩe simũ, namba yitũ ya simũ nĩ 0792792553, 07792553, kana ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Vai kĩndũ ũkũĩvĩa, nĩ mana vyũ ũtũmani ũsu, kana ũlike nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, tũnengeleelye ĩkũlyo yaku vau, na Rhoda kuma Deus Kenya nũkwĩthĩwa aisũngĩa ĩkũlyo yaku yĩkonetye ũĩthyo wa ngũkũ, wa ng'ombe, wa mbũi, malũnga, kana wa ngũlũe. Rhoda, nĩnĩsĩ ĩkũlyo yĩmwe andũ mekwĩkũlya. Nũwetie mũno kana lĩu wenyu nĩ pellet, nĩ wa mbeke, ti mash, ti mũtu. Yo nĩkĩ? Na wĩ na ũseo mwaũ kwĩ mash? Okay. Nĩtwĩthaa na mash. Lakini pelleted twĩthaa na specific stages vala twenda ĩ conversion of energy mũno. Pelleted wosa o kamwe, ũmanyaa ĩ all the nutritional value nĩsyakwata. Nĩsyalika mwĩĩ. Nĩsyalika mwĩĩ. Na sana sana ila species twendaa nyama mũno mũno, kana internal development, nĩyo twekaa pelleted. Pelleted technology yake yĩthaa very, ũndũ nasya ndyambĩĩa, Deus Kenya nĩ a global company. Lakini twĩthaa na presence kũu Kenya. Twĩthaa very interested na research. Na research yonasya ĩ development ya animals when they are smaller yĩthaa very, very important. Nĩkyo kĩtumi twendie pelleted feeds. Nĩ kenda onaku mũkulima twi save on money. Vala syaĩlĩte ũya mũno, siye mũno nesa with moderation, lakini sikwata all the nutritional value. Asante. Aĩmi, pengine mũĩmi nũkũtũmĩa lĩu kuma kambaninĩ ingĩ, we aĩlĩte kwĩka ata? Ndakaamũka o mũthenya ũmwe aiasya, "Nĩnenga lĩu wa Deus." Aĩlĩte ũnenga o kavola avulanĩtye na ũsu ũngĩ, kana nĩaũngamye wa kambani ũsu na ailika kwa Deus? Nĩ advice ya, ona nĩ kenda ndũkanenge mifugo yaku shock, twasye ta layers. Layers kemba wĩmĩnenga, let's say, ya company X. Alafu wambĩa ũmĩnenga, wakata piũ, alafu ũmĩnenge ya Deus, production yamba ũthi nthĩ. Nũndũ there is shock of the nutritional value ya ngũkũ syaku. Kwoou waĩlĩte kũintroduce gradually, 30, 50, then 50, 60, nĩ kenda yu ũnenge nini yonthe. Alafu kĩndũ kĩngĩ nĩ asye, Hello. Lĩu witũ feeding yake yĩthaa lesser. Hello. Eka twambe kwosa simũ. Mũtongoi FM, alo? Hello? Hello. Ĩĩ, tũneenete na ũkuma va? Ũneenete na Sabina kuma Mũtũlanĩ. Sabina kuma Mũtũlanĩ, ĩkũlyo yaku nĩ ĩva? Ĩkũlyo yakwa nĩ yĩĩ ya Robert, ĩĩ, nĩkwasya mũendee nesa? Tũendee nesa vyũ. Ĩĩ, naitũ tũendee nesa, tũendee na kwongeleela ũĩmi. Ĩĩ. Na nĩ asante mũno Robert nũndũ wa ũtũetee andũ ma ũtũsomethya ũndũ wa kwĩka twĩndũ twĩseũvya ithyonthe. Karibu sana. Yu nĩkũlasya kambuni ĩsu ya Deus twaĩlĩte ũmĩkwata va? Ĩĩ. Nũndũ nĩkalĩte nĩmonete vu TV-nĩ, no zaidi ya yu, na wathi Masakũ, wĩmanthe ndũkeka. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou ĩkũlyo yakwa nĩmaĩlĩte ũkwatĩkana va? Asante. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ tũtanamba ũmũtavya mwĩkwatĩkana va, minũkĩlĩlya wĩtũtavasya ĩũlũ wa ũndũ mũĩmi waĩlĩte ambĩĩa ũnengane lĩu. Ĩĩ, yu nasya twaĩlĩte kũintroduce gradually. Ndũkatile kĩla kĩndũ yita yĩmwe shwa. Ambĩĩa 70%, 30%, with 50%, 50%, and then 70 like that. Nĩ kenda ĩ production yaku ndĩkatw'ĩke affected very much. Ĩsu nĩwaĩlĩte kũintroduce. Asante. Sabina, easya nĩwonete Deus TV-nĩ, nĩwĩw'ĩte redionĩ, na ĩ Masakũ ndeũmyona. Lĩu ũũ tũtonya ũkwata va? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno. Twenda ũlika Masakũ nesa. Ĩĩ. Masakũ tũnaĩ na nduka, lakini tũnatesa concentrate. Twinambĩte the real production of complete feed. Yu ona ũmũnthĩ nĩ vaa nĩ kenda nĩtavye ala distributors na agrovet me Masakũ. Ũkai twĩke business pamoja. Ĩĩ. Nĩ kenda mũkulima ta Sabina ndaĩlĩte kũka Masakũ nĩ kenda akakwata lĩu. Ona e ku mũsyĩ pyũ, kwa agrovet ĩla yake yĩ kalivu ku, Ĩĩ. akethĩa lĩu wa Deus. Nĩnĩsĩ twĩ na very big distributors around Machakos area na Ũkamba w'onthe. Kwoou ona ũmũnthĩ nenda after this show, tũthi tũneene nainyu, tũmanye ĩ, tũtonya kũstock ata products sitũ kwa agrovet yenyu. Asante. Katose simũ ĩngĩ. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Hello. Ĩĩ, nĩtũkwĩw'a, twĩneena na ũkuma va? Christopher Mũsembi kuma Ngũlũnĩ. Ai, wĩtawa ata? Christopher Mũsembi kuma Ngũlũnĩ. Christopher kuma Ngũlũnĩ. Ĩĩ. Ĩkũlyo yaku nĩ ĩva? Ĩkũlyo yakwa nĩndaa kũkũlya ĩ. Ĩĩ. Tũswii twĩ na ũla ũwau wa makũndũ ĩ. Tũiitawa ata? Asanti. Aya. Twĩneenea lĩu, ndyĩsĩ kana ve vandũ ũlikana na mowau. Ndiendaa ũneenea mawau piũ. Nũndũ one thing I believe nĩ with the right feeding na the right nutrition, nĩw'o, ve syĩndũ ũavoidiaa nasyo piũ. Nũndũ ona ĩno nĩ sensitive area, eka tũikanene, ũndũ twasya ĩ, nĩtwĩthaa na extension officer on ground. Ve ũmwe wa vaa Masakũ wĩtawa Sylvia. Ĩĩ. Nĩngũnengana namba yake, alafu yu nĩmaũneena. Lakini kĩndũ kĩngĩ nĩtavasya akulima maitũ nĩ, kemba nĩwanoie na kũũa ndawa sya ngũkũ, na ndawa sya ngũlũe, na ndawa sya all the vaccination. Vaccination nĩ very important, lakini ndawa ii antibiotics. Kemba we nĩwanoie na kũũa ndawa isu, feed rightly na management. Inenge lĩu ũla waĩlĩte. Inenge lĩu ũla waĩlĩte na management yaku. Lilya kĩw'ũ kyaku, lilya vala syĩkalaa, ũtutaa nyũmba ya ngũkũ after how many days, umasya kĩko kĩu after how many days, ventilation yaku yĩilye ata, lighting yaku yĩilye ata, syĩndũ ta isu, naku na ndawa nĩmwambĩanĩa kwa heri. O ũndũ twasya in human beings, waya nesa, nũthi sivitalĩ? Ve vinya. Ve vinya, tiw'o? No ũthi lakini ve vinya, o ũndũ wasya. Kwoou with the right feeding and the right management, maũndũ angĩ ona tũineeneaa. Asanti. Tũtialye ndatĩka 3 tũkwate vilingi wa maũvoo Mũtongoi FM, twenda ũminũkĩlĩlya kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 33915. Ve mũndũ nũkũlya, lĩu ũsu yo naĩlĩte ũnenga ngũkũ kana ng'ombe syakwa mala meana ata kwa mũthenya? Feeding, twasye kwa ngũkũ, ũnenga, depending on the stage, of course. Kwa tũswii waĩlĩte ũnenga frequently, nũndũ twenda ũya frequently. Kwoou wĩkĩe ti lĩu mwingĩ ũkeka naw'o, ũka measure depending na how many chicks wĩ nasyo. Ũka measure kwa ncha na ya wĩyoonĩ. Ona ngũkũ, normal, kwa kya na ya wĩyoonĩ. Akulima aingĩ ũndũ mekĩaa ĩ, mekĩaa ũlĩu w'onthe, alafu maikwata nzĩa maili. Ĩtinde yĩte. Na nĩsĩ, waĩkĩĩa vu, yĩya, yĩye, nũndũ lĩu wĩ vu available. Lakini twenda twone ĩ, lĩu ũla ũnengaa na production ĩla ũkwata ĩ, nĩsyo match kweli? Ĩĩ. Kwoou ona itũ, kĩndũ kĩngĩ tũnengaa kwa this market, twĩthaa na seminars for free. Tũkathi vandũ ta Masakũ, tũkasya ĩ, akulima ma Masakũ ma layers, ũkai tũmũ train ũndũ mũ feed na ũndũ mwaĩlĩte ũnenga lĩu and ũndũ mwaĩlĩte management. Alafu yu twĩthaa na extension officers also for free. Ũkamakũnĩa simũ, ũkamakũlya ĩ, nyie nĩna ngũlũe syana ata ũu kana ngũkũ, naĩlĩte ũsinenga lĩu ata? Asante. Katose simũ ya mũthya. Mũtongoi TV, hello? Hello? Hello. Ĩĩ, tũneenete na ũkuma va? Neenete na Mũtĩ kuma Masakũ. Ongelanga wasya tũkwĩw'e. Mũtĩ kuma Masakũ. Aha, ĩkũlyo yaku nĩ yĩva? Mũtĩ kuma Masakũ. Wĩna ĩkũlyo yĩva? Tũswii twamina kwalĩkwa immediately twaĩlĩte kũya lĩu wĩva? Kaswii kamina kwalĩkwa kaĩlĩte ũya lĩu wĩva? Asante, na ĩndĩ ũitũkũnĩa simũ olanga wasya wa TV kana radio yaku nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa. Ekũlya kaswii kamina kwalĩkwa kaĩlĩte ũnengwa lĩu wĩva, na ĩndĩ no ũtũtavye layers na broilers. Okay. So for layers, waĩlĩte ũkanenga layer chick starter, and then for broiler, waĩlĩte ũkanenga broiler chick starter crumble. Ĩĩ. Asante. Masaa maitũ nĩona mathela, kwa mũndũ kwenda ũkwatĩanĩa na The Who's, we aĩlĩte kwĩka ata? Twenda ũthũkũma na Akamba mũno na andũ ma mũsyĩ, nĩ kenda tũ ensure akulima maitũ nĩmakwata their available feed. Mũndũ e Matuu, e Masii, na e kĩla vandũ. Kemba wĩ distributor na wenda ũthũkũma naitũ, tũkũnĩe simũ kwa namba 0742 52 16 32. Wĩtũtavya nyie nĩ agrovet kana nĩ distributor, na nĩenda, nĩ agrovet kana nĩ distributor, na nĩenda ũthũkũma na inyu. Tũkũnĩe simũ kwa 0742 52 1632. Nĩ kenda twĩke biashara na tũtetheesye akulima maitũ mazidishe mazao. Asante. Pengine kwa mũndũ ũnũenda ũtambũka vala mwĩkĩte kamba na Athi River, mwanya ũsu wĩvo na mwĩ Athi River va? Twĩ Athi River karibu na Mastiglis, CITAM, twĩ Athi River karibu na CITAM. Isu nĩyo the closest location tũtonya ũnengana. Lakini kambuni itũ nĩ ndaasa mũno na ĩna logo ya De Hughes ona ndwaĩwa nayo. Kwoou we woka Athi River, ũka, wenda kwona factory itũ, ũka, ũtũtavye ĩ, nyie nĩw'ie mwĩneena Mũtongoi TV, na nĩenda ona factory inyũ, na nĩenda ku learn more about your product, twĩ available ku welcome akulima na any business partners. Asanti, na ĩndĩ nĩweew'aa we mũĩmi kana wĩna agrovet na nũenda kũkwatĩanĩa na De Hughes, no ũkũne namba ĩĩ ya simũ 0742 52 1632. 0742521632. Rhoda, tũiminũkĩlĩlya, ũtonya ũtavya aĩmi ata? Ndeto syaku sya mũthya. Kamera yaku nĩ Aĩmi maitũ ma Mũtongoi TV, nĩenda ũtavya De Hughes is here to stay. Twakĩte company ya very big investment, kũmwonia ĩ, tũkĩte kũu na kũmũofa quality feed. Nĩ kenda naku waũa lĩu na weta chicks mũũndanĩ waku, wĩmanya nĩ mbesa weta at the end of the day. Twĩthaa na seminar, twĩthaa na free support, twĩthaa na lab services. Kwoou our main focus, our main business nĩ kwĩka we uzidishe ukulima wako. Yes. Asanti, Rhoda Kavata Mwasia, nũndũ wa ũka na ũtũmanyĩthya ĩũlũ wa products ya De Hughes, na ĩndĩ nake mũĩmi ndeew'aa, ũla wĩna agrovet ndeew'aa, na ĩndĩ ndũĩkĩĩthye kana nĩwavikĩĩa kwongela ngetha yaku, ngũkũ syaku nĩsyaya nesa, ngũlũe syaku nĩsyaya nesa, indo syaku sya yĩia, sya nyama nĩsyaya nesa, na kũya nesa no lĩu wa De Hughes Kenya, nĩ kana ũkethĩa nĩwakwata madini ala maĩlĩte kwa indo syaku ivikĩĩe kwĩka nesa. Nĩ mũvea kwa kwĩthĩwa wakwatĩana naitũ nthĩnĩ wa Mũka. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwenda kũtinda nesa. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ kũmina kũmina. Kũmina kũmina.